Merhaba, Papatya Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şık güneş motif modelini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen bir model. Toplamda 15 dakikada örebilirsiniz. O kadar kolay. Hemen tersini göstermek istiyorum ve iplerimden bahsedeyim. Kullandığım ipler Alize Cotton Gold iplerini kullandım. Şu anda elimde renk kodları mevcut değil. O yüzden renk kodlarını veremiyorum. Şimdi size göstereceğim ipler Nako denim ipleriyle göstereceğim. Yine koton ipler ama biraz daha kalın ipler. Size daha rahat gösterme amaçlı birazcık kalın bir ip kullanacağım. Kullandığım tığ numarası, diğerlerine de bu ipe de aynı tığ numarasını kullanıyorum. 3 milimlik tığ arkadaşlar ve bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Çünkü bu modelle eminim ki çok güzel yelekler, atkılar, şallar yapacağız diye ümit ediyorum. O yüzden bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen bu güzeller güzel modelin yapımına geçiyorum. Öncelikle sarı ipimle başlıyorum. Daha doğrusu hardal rengi zannedersem, tam sarı değil rengi. Sihirli halka yapıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Tığımı halkanın içinden geçirdim. 3 zincir çekiyorum. Çektiğim zincirle birlikte toplamda 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3 4 ve 5. Bu şekilde toplamda 12 tane ikili trabzan yapıp dönüyorum. Toplamda 12 tane trabzanımı yaptım ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Hemen dibine batırıyorum. Bakın şu şekilde dibine battım. Bir sık iğne yaptım. Tığın başını doluyorum. Hemen dibindeki trabzanın beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine battım. Bir sık iğne. Aynı trabzanın beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yandaki trabzan tepesine geçtim. Bir sık iğne. Aynı trabzanın beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın, trabzan tepesine battım. Sık iğne. Tığın başını doladım. Aynı trabzanın beline doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın, şu beline dolayarak yaptığımız trabzanlarımız yine 12 tane olacak saydığımızda. Bakın, ilk yaptığım sık iğne tepesine battım. Kaydırmayla kapattım. Efendim Beylül. Efendim oğlum. Ne istiyor? Arada bir konuşuyor bizimki böyle. Tamam anneciğim. Evet. Burada kapatmıştık. Bir zincir çekiyorum. Bazen benimle ilgilen diyor maalesef. Ve tam videoyu çekerken hemen dibine batırıyorum. Ve bu sırayı her bir şöyle trabzan sık iğnesine batarak sık iğne yapacağım. Bakın, tüm hepsine tek tek batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Hiçbir trabzan sık iğne tepesi atlamıyorum. Toplamda sık iğnelerimi saydığımda 24 tane sık iğnem olması gerekiyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğne tepesine battım. Kaydırmayla kapattım. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen şöyle sihirli halkamı sabitlemek istiyorum. Düğüm atarak herhangi bir ilmeğe battım. İpime bir düğüm atıyorum. Açılmaması için. Daha sonra da gizliyorum. Bu çok önemli.
Sihirli halkanızı ne kadar sıkı yaparsanız yapın, hangi yöntemle yaparsanız yapın çözülüyor arkadaşlar. O yüzden bu düğümü atmayı sakın unutmayın. Evet. Şimdi bu bölümde 2 tane zincirimi çektim. Tığın başını doladım. Hemen dibine batıyorum. 2 ilmek çektim. İkisi tığımda. Tığın başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 ilmek kapattım. Geri kalan ilmeklerin hepsini kapatıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Birinci değil, ikinci sık iğne tepesine battım. 2 ilmek kapattım. Geri kalanı tığımda. Aynı yere batıyorum. 2 ilmek kapatıyorum. Aynı yere batıyorum. 2 ilmek kapatıyorum. Geri kalan ilmeklerin hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı işlemi yapıyorum. Birinci değil, ikinci sık iğne tepesine battım. 2 ilmek kapattım. 3 tane yarım trabzan yapıyorum gördüğünüz gibi. Ve 4 ilmeği aynı anda kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir tane daha göstereceğim. Birinci değil, ikinci sık iğne tepesi. 3 tane yarım trabzan aynı sık iğne tepesine batarak. Evet. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir ve sıra sonuna kadar devam edeceğim. Toplamda bu yaptığımız yapraklardan 12 tane olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Toplamda 12 tane yaprak yaptım. Sonuncu yapraktan sonra 3 zincir ve ilk çektiğim yaprağın tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığın başını doladım. Birinci değil, ikinci trabzanın belini şu şekilde doluyorum. Şöyle biraz uzatıyorum. 2 ilmeği kapattım. 2 ilmeği bekletiyorum. Ve şöyle nar çiçeği rengime geçiyorum. Şöyle arkada uzunca bir bırakıyorum. Daha sonra sabitleyeceğim onu çünkü. İçinden geçirdim. Ve şöyle arada yürüterek 2 ipliği de arkada yürütüyorum bakın. Tığın başını doladım. Hemen burada 3 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Dördüncü ikili trabzanımın yarısını yapıyorum. 2 ilmeği sarıyla kapatacağım. Sarıyla kapattım. Tığın başını doladım. Önümdeki yaprağın ikinci trabzanının beline doluyorum. İlmeği uzattım. İkili trabzan yapmadan yarısını bırakıyorum. Yarısını nar çiçeği rengiyle kapatıyorum. Bakın sarı ipimi arada yürütüyorum. Bakın şu şekilde. Buraya yine 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Dördüncü trabzanın 2 ilmeğini kapatıyorum. 2 ilmeğini ise sarı renkle kapatıyorum. Daha sonra bakın kırmızıyı yani nar çiçeği rengini de arkada yürütüyorum. Çok pardon. Araba sesleri dışarıdan geldikçe gerçekten kafam karışıyor. Tığ başını doladım. Hemen bir alttaki ikinci trabzanın beline doluyorum. 2 ilmeği kapattım. Diğer 2 ilmeği diğer renkle kapatıyorum. Ve burada yine 3 tane ikili trabzan. Dördüncü trabzanın 2 ilmeğini kapatıyorum. 2 ilmeğini ise sarı renkle kapatıyorum. Daha sonra tığın başını doladım. Birinci değil, ikinci trabzanın beline doluyorum. İlmeği uzattım.
2 ilmeği kapattım. Diğer 2 ilmeği diğer renkle kapatıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Başka bir işlem yok. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıramın sonuna geldim. Son olarak 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Ve burada bakın ilk yaptığım şöyle ikili trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şöyle bir zincir çektim ve hemen arkasındaki sarı iple işim bittiği için sarı ipimi kesiyorum. Daha sonra bu sarı ipi yine benim düğümlerim meşhur biliyorsunuz. Evet. Şöyle düğümlüyorum ve saklıyorum. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Diğer nar çiçeği rengini de aynı şekilde yapacağım. Çünkü sökülmesinden korkuyorum. Şunu da aynı şekilde saklayacağım. Evet. Şimdi artık nar çiçeği ile devam ediyoruz. Aldığım modele sadık kalmadım. Buradan sonrası, bu sıradan sonrasını ben kendim ayarladım. Çünkü benim aldığım modelde kare şekli, şöyle kare şekli çok muhtazam değildi arkadaşlar. Birçok kez denedim, bozdum. 2 zincirli bölümler vardı ve ortadaki sayılar değişikti. Ama biliyorsunuz ki ben mükemmelliyetçiyim. O yüzden benim yaptığım motif gerçekten düzgün olmak zorunda. O yüzden bunu da belirtmek istiyorum. Gerçeğinde sayılar bunlar değil demeyin lütfen. Çünkü evet değil. Çünkü buraları ben kendim ayarlıyorum. Pinterest'te çok resimleri var. Oradan da görebilirsiniz. Oradakiler daha değişik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şu yıldız güneşin tam çiçeğin ucu. Hemen bu bölüme şöyle 5 tane çektiğim zincirle beraber 5 tane ikili trabzan yapacağım. 3, 4 ve 5. Şöyle hemen yanındaki trabzana yan yana 2 tane ikili trabzan. Bakın şu şekilde. Şöyle yan yana 2 tane trabzan tepesine tekli trabzan. 3 ilmeği aynı anda çekiyorum. Yanındaki trabzana da aynısını yapıyorum. Daha sonra 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, tam 6.'da bakın yine uca denk geldim. 6. Şimdi 2 tane yan yana tekli trabzan. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Tığın başını doladım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Yan yana 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Bakın yine tam uç kısma geldim. Buraya 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine aynı işlemleri yapacağım. Yan yana 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Yan yana 2 tane tekli trabzan. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. 6 tane sık iğne. Başını dolamadan battım. 2 ilmeği aynı anda kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığın başını doladım. Yan yana 2 tane tekli trabzan. Yan yana 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Bakın yine zaten uçlara geldiğinizde anlayacaksınız. Güneşin tam uç kısımları 5 tane
ikili trabzan. Aynı yere. 2 3 4 ve 5. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın gayet düzgün. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Sık iğnelerimi bitirdim ve 2 tane tekli trabzan, 2 tane ikili trabzan ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına battım, kaydırmayla kapattım ve son sıramıza geldik. Şöyle de göstermek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Bir zincir çektim. Evet, burada bakın tam burada 5 tane ikili trabzan yaptığımız yerdeyim. Şu anda birincinin üstündeyim. Bir zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. 1 şöyle bir, bakın şu 5 tanenin üçüncüsüne 3 tane yapacağız. Şu an üçüncüdeyim. 1 2 3. Şimdi diğer köşede daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şöyle tek tek her bir trabzan tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle şu köşeye gelene kadar devam edelim. Tam 5 tane ikili trabzan yaptığım bölümdeyim. Bakın. Birinciye battım, sık iğne. İkinciye battım, sık iğne. Üçüncü trabzanın tepesine 3 tane. 1 2 3. 3 tane yapmamın nedeni birleştirmelerde daha rahat olmanız için. Eğer çift yaparsam daha rahat birleştirme yapamayacaksınız. Evet, bu şekilde yine tek tek trabzan tepelerine batarak sık iğnemi yapıyorum. Dediğim gibi tam şu 5 tane aynı yere yapmıştık. Tam üçüncüsüne 3 tane yapıyoruz. Ben sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlmeğimi uzatıyorum. Bakın burada ilk yaptığım sık iğneyi arkadan batıyorum. Önden ilmeğimi alıyorum ve arkadan geçiriyorum. Şöyle tekrar deneyeceğim. Nazara geldik. Evet. Şöyle arkadan. Evet, şimdi oldu. Bir zincir. İpimi kesiyorum. Motif bu kadar kolay arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz kolay. Ben ilk gördüğümde biraz zorlanacağımı düşünmüştüm. Ama yapmaya başlayınca gerçekten çok kolay. Ve bizim yaptığımızda inanılmaz düzgün oldu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, şöyle iyice bir saklamak istiyorum. Ve hemen size iki farklı iple yaptığım modellerin şöyle ebatlarını da vermek istiyorum. Benimle yaptığımızı ölçmek istiyorum. 12 santim arkadaşlar. Aynı sayıları kullandım. Farklı sayı kullanmadım. Cotton Gold'da yaptığımızı ölçüyorum. Şöyle tam ölçmek istiyorum. 10,5 santim. Yani farklı iplerle ördüğümüzde boyutlarımız da farklı oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar işte biz örüyoruz ama küçücük oldu dedikleriniz bu şekilde arkadaşlar. İnce iple ördüğünüzde küçük oluyor. Büyük kalın iple ördüğümüzde ise büyük motifler elde ediyoruz. O yüzden bu kalınlığa, ipin kalınlığına çok dikkat etmemiz gerekiyor ebat konularında. Evet arkadaşlar, hemen birleştirme konusuna gelecek olursak benim trabzanlar sık iğnelerle
bitirdiğimiz motiflerle ilgili bir birleştirme videom var. Kaydırmalı birleştirme videosu. Orayı hemen o videoyu bu videonun altına link olarak paylaşacağım. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Dikerek birleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.